Nama Malik. Anak ini tumbuh menjadi besar, dikenal dengan sebutan Malik bin Anas alias Pangulutta Imam Malik, seorang ulama besar di Madinah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ahallan nikaha wa harrama zina. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, imamil muttaqin, sayyidina wa maulana Muhammad ibni Abdillah sallallahu alaihi wasallam, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Hadirin jamaah walimatul urs, teristimewa rombongan pengantar mempelai wanita yang saya hormati dan saya muliakan. Alhamdulillah, sininna pappojie riappojangngi ri Puang Allah Ta'ala, nasaba pammase marajana Puang Allah Ta'ala, topadengka mannepu-nepungeng, massisapi-sapingiwi taro bicara mappuro-purona Puang Allah Ta'ala mengenai allebinengenna duae anakki yang sedang bersanding di hadapan kita semua. Kita doakan semoga kedua mempelai mampu membina rumah tangga yang sakinah, mawaddah, warahmah, yang diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat dan salam semoga senantiasa tercurah kepada pimpinan para mujahid dan penghulu seluruh makhluk, orang yang telah mengabdikan seluruh hidupnya li'ila'i kalimatillah, untuk patarenre agamana Puang Allah Ta'ala, junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumalebbikeng ke hadir, saya mendapatkan amanah menyampaikan nasihat pernikahan. Saya langsung saja mengingat kondisi waktu. Iyaro melo uparengngerangi botting paruewe dan kepada kita semua, apa yang disampaikan oleh seorang ulama besar tabi'in yang bernama Imam Hasan Al-Basri. Iyaro Imam Hasan Basri, tomalebbikeng ke hadir, dilahirkan kira-kira 10 tahun setelah meninggalnya Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Jadi, de nasempat siruntuk sibawa Nabitta. Tapi dia belajar kepada sahabat-sahabat utama, termasuk kepada Pangulutta Utsman bin Affan, Ali bin Abi Thalib, Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Umar, dan beberapa sahabat utama. Bahkan dia berguru langsung kepada istri Nabi yang bernama Ummu Salamah. Bahkan dalam sejarahnya, Imam Hasan Basri itu dibesarkan di rumah Nabi karena ibunya Imam Hasan Basri adalah mantan budak dari Ummu Salamah. Tomalebbikeng ke hadir, iyana melo upalettukengngi bottingnge aga narampe anre gurutta Imam Hasan Basri. Makkeda Imam Hasan Basri, iyaro idi to mallebinengengnge, kalau kita menginginkan kebahagiaan, tellu mua maladde ijagai, tellu mua maladde ipegau. Dikalinga bottingnge, tellu napasengeng Pangulutta Imam Hasan Basri, insya Allah bisa mendapatkan kebahagiaan. Aga iyaro naseng Imam Hasan Basri? Yang pertama, kalau kita ingin bahagia, silahkan dekatkan dirimu kepada Allah dengan berbagai macam ibadah. Itu pasenna. Padecengiwi areppesemmu ki Puang Allah Ta'ala dengan berbagai macam ibadah, terutama sempajatta tapadecengi. Jadi upasengi bottingnge, tapi insya Allah bottingnge, apalagi pengantin laki-laki ini penghafal Al-Quran. Mudah-mudahan dia bisa menjaga salatnya dengan baik. Tajagai nak sempajatta siba madeceng. Parengngerangiwi keluargata massempajang. Pamega makkukkuewe nangga biccuni sempajangnge. Magi wakkeda nangga biccuni sempajangnge, akko jokkai bottingnge nasolorengngi sempajang lorona. Yakko bangi tauwe, dessa najampangi ko bangi tauwe. Itu panggilan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya Pangulutta Umar bin Khattab, wettunna igajang, onro ladde'na lona Pangulutta Umar wettu pole monri lo yolo. Yakko menungngi messu waiye pole yolo. Yakko manre messu anrena, onro ladde'na igajang. Wettunna bunga igajang Pangulutta Umar bin Khattab matteru marenne. Ettana marenne degaga mulle patalingengngi. Sakarupai bokang kita, ipesse'ni yaga ca talinga. Tapi engka mani sahabat matteru bangi doccilinna, nampi napammulai Allahu Akbar. Pappa moto, kada qamati salah. Eloni ke pegau sempajang. Kenapa seperti itu? Nasaba engka mettoi perhatianna ko sempajang. Iyaro to mallebinengnge koloki bahagia dalam hidup ini, pareppe silaloi alemu ki Puang Allah Ta'ala, terutama sempajammu tajagai. Mega tu to mallebinengnge, ko mate matu lakkaikku na, ko mate ka matu, pasideppe laloi tampukku sibawa kuburu'na beneku. Ce massara. Tapi ko seddi massempajang, seddi de nassempajang, namo tapasitoppo, de to nasibawa matu. Makanya ini yang penting saya ingatkan kedua mempelai ko siparengngerangi. Burane parengngerangi beneta, makkunrai parengngerangi lakkaitta. Ko sianennengi assempajang ko. Kenapa? Karena itulah kunci kebahagiaan. Yaitu kebahagiaan yang sebenarnya, tania ko megana waramparang. Saya mohon maaf. Kebahagiaan bukan pada banyaknya harta. Apa mega tau mega gaganna tidak pernah bahagia. Mega tau malappa bolana macipi peneddinna. Tapi engka tau macipi bolana malappa peneddinna. Coba lihat Nabitta. Onro cipina bolana Nabitta, yakko loi massempajang, napere-pereammi Pangulutta Aisyah nonroi massempajang. Onro cipina bolana, loi moto massempajang penni, napere-pereang Pangulutta Aisyah, nappa engka nonroi massempajang. Tapi aga napau Nabitta? Baiti jannati, rumahku laksana sorga bagiku. Kebahagiaan itu bukan pada banyaknya harta, tapi kebahagiaan itu sumberna ku Puang Allah Ta'ala monro. Jaji nigi-nigi tau mareppe ki Puang Allah Ta'ala, insya Allah mareppe teki kebahagiaan. Tapi nigi-nigi tau belai Puang Allah Ta'ala, mo maga egana waramparatta, mo maga egana angketta, mo maga tanrena jabatatta, nato mabelaki Puang Allah Ta'ala, yakin jauh dari kebahagiaan. Kenapa? Mabelaki pole campunganna kebahagiaan, iyanatu biasa pasalawi tauwe. Nah, mega salah paham. Makanya iya nappaseng Hasan Basri, kalau ingin bahagia, pareppe silalo alemu ki Puang Allah Ta'ala, padecengi pakkasiwiammu, terutama sempajammu mupadecengi. Mudah-mudahan insya Allah kedua mempelai ini najagai sempajammu. Ya, insya Allah itu. Nampi tu Nabi Ibrahim, wettunna melo salaiwi benena akko pallawangengnge, sipaddua sibawa anakna, Mekkah, depa tau. Degaga tau, padang pasir, tandus, degaga sumber makanan. Aga napau Nabi Ibrahim, "Inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in inda baitikal muharram." Eh Puang, usalaingekki keluargaku di tempat, di lembah yang sangat tandus. Ghairi dzi zar'in, tidak ada tanaman, tidak ada kehidupan. Inda baitikal muharram, tapi macawe Puang ki bolamu. Rabbana liyuqimus shalah, tennapodo naulle muna pakkedde sempajangnge. Yakko iya salai beneku ko pallawangengnge, de'tona gaga tau, de'tona gaga anre, de'tona gaga wai, pasti melo tappa mello jolo, tennapodo kasi Puang salama muna. De'to gaga pejariwi, de'to gaga ganggui, talengngi dalle. Tapi Nabi Ibrahim tengngero nellau sempajanna jolo, tennapodo Puang naulle muna pakkedde sempajangnge. Kenapa? Asal madecengi sempajanna, insya Allah, Allah yang mudahkan semuanya. Itu satu pasenna Imam Hasan Basri. Yang kedua, parengngerangi bottingnge, nappasenna Imam Hasan Basri, akko loki bahagia, kuncinya yang kedua, siap menerima kekurangan pasangan kita. Engkalinga nak bottingnge, yaitu pasangatta tennia malaikat, bukan malaikat. Jadi suaminya bukan malaikat. Yang laki-laki istrinya itu bukan malaikat. Yakko tania malaikat pasti engka kekuranganna. Itu saja kuncina. Asal tania malaikat pasti engka kekuranganna. Ya, apa ko to botting paru biasa de'pa naubba kekurangangnge. Apa namo makeppo biasa to mawangi ko botting paru. Amo maja makessing maneng to, kekurangan mancaji kelebihan, itu botting paru. Makanya orang mengatakan bulan madu. Bulan madu hanya mabbicara ulemmi. Tapi sesudahnya itu banyak kekurangan yang muncul. Makanya tengkalinga bottingnge, akko loki bahagia naseng Imam Hasan Basri, bersiap menerima kekurangan pasangan kita, ko engka kekuranganna ipasicoco'i. Irissengngi makkeda nacacca-cacca je buraneku ko mappakkuye, usahakan idi makkunrai aja napegau. Irissa makkure kada cacca-cacca dia lakkai ko mappake, usahakan hindariwi supaya sicocok iyaro kekurangannya, itulah kebahagiaan. Aja takkadang-kadang kekuranganna lo abbiakko matu, taro kasi sappa laingnge. Tabbiangngi matu, ya sappaki laingnge, nulle lebih banyak kekuranganna, silakan kipacocoi. Makanya ini kalau ada kekurangan terima. Engka seddi tau ki Madinah namanya Anas. Pada-pada senna aku namulai. Anas namanya di Madinah. Iyaro Anas loi mabbene. Wettunna lo mabbene napadangi ambo'na kada, idi mani tasappareng na pasangan. Ko makkadaki makessing utarima toni tu. Ipabbotti de nengka naita calona. Iye mani naita ipasitudangeng mani mappakkue najelling-jellingi, maja ladde tappana. Mabolong toni, maja toni tappana. Makkeda ro Anas, "Manengka je mappakku ambo'ku e, iparennuangi, manengka maja ladde napilengekki." Ya, akhirnya kecewa sebenarnya ko laleng atinna. Tapi yang menambah kekecewaannya, malam pertama ternyata iyaro benena dessa namajami tappana. Caca tofa. Makkedai, "Baja dena najaji kammonro, iya loka medde." Rencanana ro, loka medde. Tapi magi wenninna benena pammulai mewa ada. Aga napo benena, ternyata istrinya itu penghafal Al-Quran. Aga napo benena, engka ayat ko Korangnge, "Asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum." Wedding jaji engka anu mucacca-cacca napakennaiko Puang Allah Ta'ala, tapi nulle engka deceng natarongekko Puang Allah Ta'ala. Weh, makkeda ro Anas, "Macca toje beneku samana napassadiangka ayat." Ya, napassadiang memang na ayat. Makkeda nulle engka gau mucacca-cacca, tapi engka deceng natarongko Puang Allah Ta'ala. Mucacca-cacca beneku, tappana de usitujuiwi, engka topa cacana, siapa tahu engka decenna. Akhirnya sionrong benena. Dari hasil pernikahan itulah melahirkan seorang putra yang diberi nama dengan nama Malik. Anak ini tumbuh menjadi besar, dikenal dengan sebutan Malik bin Anas alias Pangulutta Imam Malik, seorang ulama besar di Madinah. Makkeda benena, "He, mengaramua malam pertama, kecewa ko to, pamaja tappakku, mabolong topa. Tapi dari rahim perempuan yang hitam, yang jelek, yang tidak sesuai dengan seleramu, lahir seorang ulama besar yang bernama Malik bin Anas, kemudian menjadi ulama dunia yang terkenal dengan sebutan Imam Malik." To malebbikeng e hadir. Jaji nulle engka jama-jama tacacca-cacca napatujuiki Puang Allah Ta'ala, tapi ko sabbarakki tatarimai sibawa madeceng, kemungkinan engka deceng natarongki Puang Allah Ta'ala. Iyana ipake bottingnge bagaimana berkeluarga itu, ko engka de nacoco ipasicoco sibawa madeceng, to sabbara, siapa tahu engka deceng di balik napakennaiki Puang Allah Ta'ala. Itu yang kedua, naseng Pangulutta Imam Hasan Basri. Terakhir, ibana setan, "Eh Puang," nasaba asenna Puang Allah Ta'ala, "Eh Puang, tapabelaika pole ko setangnge. Wa jannibis syaitan fi ma razaqtana, tapabelai toi pasetangnge pole ki tapakkidallekeka." Bettuanna ada ko engka anakku, tapabelai laloi pole ki pappejjana setangnge. Jaji akko ibaca iyaro naseng Nabitta, naijama jama-jamangnge, nonro dara benewe najajiang anak, siladda setangnge pakabiling-piling. Kenapa? Nampi ebbu, yello alenrumeniki setangnge. Jadi ini penting, makanya itu perlu. Apa, ya, makessing mettoni ancajingenna. Ya. Apa, yakko ambo'na de natalinga, indo'na malu, ambo' malulu, indo'na de natalinga, inilah yang dikhawatirkan. Dibantu oleh setan, dibantu oleh setan. Apa pura siruntu setanna sellengnge sibawa kafere'e, yaitu setanna sellengnge rata-rata madoko-doko maneng. Yatosi setanna kafere'e rata-rata macommo-commo maneng. Makkeda setanna kafere'e, "Magi je iko madoko-doko maneng?" Makkeda, "Pekkutanna madoko, idi de kiwata selleng yonrang. Loi manre mabbismillah de siwanre. Loi menung mabbismillah de siwenung. Tamai kamarana mabbismillah de siutama. Sideppe benena mabbismillah toi. Terpaksa saliweng kamara mattuli manonton-nonton, maka de umadoko ko mappakku jama-jamakku." Apa engka haddese'na iyatu Nabitta, asal engka tau tamaki bolana mabbere sellengngi, nampa loi manre baca basmalah, aga napo setangnge, napada manengngi pasukanna to medde ko bolaewe, de gaga onrotta monro lewu, de to gaga yonroi manre, lebbi to medde. Apa loi monro tama maressa toi, loi manre de to nulle manre, lebbi to medde, inaro dokoiwi setanna sellengnge. Yapo setanna kafere'e macommo maneng. Magi na macommo, loi manre de na bismillah manre tokka. Loi menung de to na bismillah menung tokka. Tama kamarana de to na bismillah tama tokka. Sideppe benena de to na bismillah, terpaksa ubatti-batti tacede. Yakko setanna battikki mebbu anatta, aja taherang yakko masifa setangngi. Makanya saya ingatkan kedua mempelai ini dan kepada kita semua, aja lalo gaga mallupaiwi mabbaca-bacae, minimal bismillahirrahmanirrahim. Tapi kessingenna ero nange, bismillahi Allahumma jannibna syaitan wa jannibi syaitan ma razaqtana. Kullu amrin dzi balin la yubda'u bi bismillah fahuwa aqta. Sininna jama segala kekurangan. Billahi taufik wa sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lanjutkan dengan doa. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an mubarak wa tafarruqana hadza min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Ya Allah, jadikan acara ini, perkumpulan ini acara yang membawa berkah. Wa tafarruqana hadza min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Jadikan perpisahan kami setelah selesainya acara ini senantiasa terpelihara dari dosa. Allahumma allif baina qulubihima kama allafta baina qulubi Adam wa Hawa. E Puang, tafasiame'i atinna duae botting baru, pada toha tafasiame'na atinna Nabi Adam nennia Hawa. Allahumma allif baina qulubihima kama allafta baina qulubi Muhammadin wa Khadijatal Kubra. E Puang, tafasiame'i atinna duae botting baru, pada toha tafasiame'na atinna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nennia Khadijah, pangulunna makkunrai madecengnge. Allahumma barik lahuma kama barakta ala Imrana wa ala Ibrahim. E Puang, tafabbarakkakengngi rumah tanggana iya dua, tawerengngi wija-wija madeceng iya dua, pada toha tafabbarakkakenna rumah tanggana Imran nennia rumah tanggana Nabi Ibrahim alaihissalam. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.